Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kilometer 30 sose kahelo Phangcherop Rengma Community Hall ahem kedamtang 1967 aningkan Autonomous State Demand Committee atum Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon ahut kimchok pen pini arni anta kepaklarpon lapen keparjapponji aphan sai kedengponpedet ajok ahem rakthang. Birta keripon long atengke Karbi Anglong District along ke ahut isi ASDC Karbi Anglong Autonomous Council kecharibom ahut penang an arat atum tangka sika isi damdepin penta sorkar avoreng joike pen kelongdun atum dopik an puta chethan. Lapen halaso ahut ke voreng anghoi ke chohang damjoklo. Hem along an damsi voreng klemji ma pu karju lapen karni damdam. Halaso ahut penang an a constituency along ta ason ason kachingthur asimbon setame kipi padoponlo. Lason thakthaksi Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kilometer 30 sose kahelo along kedo Phangcherop Rengma arong along henlo adon aphai ke-ongnei lapen kethenei aronglo. Labangso Phangcherop Rengma arong along Community Hall ahem kedamtang ningkan 1967 aningkan ASDC asong atum sorkar kechari ingtang kring apor ahutsi kimpilo. Bonta rong asar atum pen nangkethandun atengke halaso ahut nangpichot pen Congress asorkar Karbi Anglong Autonomous Council kecharibom ahut ta paklarponpe lapen non BJP asorkar kecharibom ahut mate pini arni anta nelitum aphan labangso Phangcherop Rengma Community Hall nangpaklarpipelang. Lapen puthot kasalok thuvoi puta ave. Laso ajoine nelitum penang an sung nanglo. Kopine amei padoji pusitame do athai amatsi ave pusi nangpachinidun. বনোৱা হয়। 1986। অ, হয়। অ। তাৰ পৰা এতিয়া ৰিপেয়াৰিঙো নাই ন? এতিয়াও ৰিপেয়াৰিঙো নাই, নতুনো নাই আৰু। অ, জংঘল হৈ আছে। জংঘল হৈ আছে। অ। আপোনাৰ ফালৰ পৰা কি ক'ব এইটো? এতিয়া আমাৰ ফালৰ পৰাতো, এতিয়া আমাৰ ফাঞ্চৰপ এৰিয়াৰ ভিতৰতে ৰেমা গাঁৱটো আমাৰ ফাঞ্চৰপহে অলপ গাঁৱটো অলপ ডাঙৰ আছে। তথাপিও আমাৰ অনুষ্ঠান চালেতো চাওক, আমাৰ এইটো এতিয়া আপোনাৰবিলাকো দেখি আছে। এনেকুৱা ঘৰটো এতিয়া ৰাইজে জমা কৰি বহিম বুলি কোৱা জেগাও নাই। সেইটো কাৰণে আমি হেৰি ডিপাৰ্টমেণ্ট ফালৰ পৰা বা কাউন্সিল ফালৰ পৰা ৰিকুৱেষ্ট কৰাটো তেনেকুৱাকে আমি এই ফাঞ্চৰপ গাঁৱত কমিউনিটি এটা ঘৰ এটা বনাই মানে দিবলৈ আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ আৰু। অ। লগতে এনে গাঁওবুঢ়া মই। অ, মই ইয়াত ফাঞ্চৰপ বেপাৰী গাঁও GB হয়। GB হয়। নাম ক'ব নে? নাম চৈঙা ৰেংমা। অ, ঠিক আছে। Non Karbi Anglong Autonomous Council kecharibom lake BJP asorkar mate Parivartan asorkar pusi mei along arleng kethe atum ningjepon rintilo. Bonta nelitum aphan ke lason mesen pen non puta nangpiponpelang. Halaso ahut pen nangkekimpi ahem chot amat non ke ahem ta rakthanglo. Bap lapen rikangsi jirhoplo. Pherui sangmanta do-oji meme anpinlo. Lasi prapjin pen non akimi Community Hall ahem nangkimpipon thek asonte nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choro parpikji pusi rong arat pen puthot kachiningri padoponthu. Koilamati pen Samson Engti, Karbi Anglong Live.